Yng Nghyngred De Cymru roedd Prifysgol Abertawe yn croesawu'r cyffil a blaen Pontypridd a chymrodd ei 3 munud yn unig i'r ymwelwyr fynd ar y blaen. Roced gan y capten Gavin Bedard yn canfod cornel uchar hwyd. Toc wedi hanner awr o chwarae llwyddodd yr ymosodwr profiadol Tim Hicks i lusgo Prifysgol Abertawe yn ôl i mewn i'r gêm, ar ôl rhwydo'n gelfydd heibio Morgan Davies yn y gôl. Cafodd Hicks gyfla'n fuan yn yr ail hanner i roi Prifysgol Abertawe ar y blaen, ond Morgan Davies yn arbed yn gampus i watal rhag sgorio am yr eildro. Eiliadau ddiweddarach llwyddodd Hicks i dorri'n rhydd yn y cwrt unwaith eto ac yn penio'r tîm cartra ar y blaen, doedd o ddim am fethu hwnna. 2 funud yn unig barodd mantais y brifysgol wrth i Taylor Marsh unioni'r sgôr gan rwydo'i gôl gyntaf y tymor yn y cyngrair. Sgoriodd Tim Hicks hat-trick yng Nghwpan Cymru penwythnos dwytha a llwyddodd i ailadrodd y gamp am ddiffynwyr Pontypridd ddim yn dysgu camgymeriadau yn yr hanner cyntaf a Hicks yn rhoi ei dîm ar y blaen unwaith eto. Gyda dim ond 10 munud o'r gêm ar ôl, roedd Pontypridd yn gyfartal prif sgoriwr y cyngrair Luke Gillick yn sgorio 10fed gôl y tymor i'w gwneud hi'n 2 gôl yr un. Roedd amser am un cyfle arall y dyn ei hun, Luke Gillick yn sgorio i ail gôl yn yr eiliadau ola i ennill y gêm. Triphwynt pwysig i Pontypridd ond tor calon i Prifysgol Abertawe. Yeah, absolute blockbuster in terms of scoreline. Delighted to get the result in the end. I think a lot for us to learn from, but certainly an ugly performance from us that we showed great mentality to get back into the game in that last period. With that losing, on the end of a losing result, to then get back into the game, showed that strength and mentality that this group has got in abundance, to be fair. Hapus iawn, ond o'n i wedi chwarae'n dda, ond dyna gwahaniaeth fel arfer yn ennill pan sydd ddim yn chwarae'n dda, so 3 pwynt pwysig ond nawr i wythnos nesaf. Mae'n ffordd diflas i golli gêm yn diwedd, ond ni'n wella fel garfan, ni'n cryfhau. Mae'r bechyn ifenc yn wella bob wythnos, yn dod o gryfach, a gobeithio alle bobeth newid i ni yn wythnosau nesaf.